Tere, mina olen Alvar firmast Grilliguru ja tutvustan teile Kanada kvaliteettootja BroiL grilli Regal XL. Antud masin, nagu te näete, on siin kahekambriline. Selle kahekambri mõte on see, et väiksemas, kui te tahate näiteks teha loomaliha, on teil suurepärane võimalus gaasi kokku hoida, et ei pea suurt pinda spetsiaalselt kütma selle jaoks, et saada see 300 kraadi kätte, millega looma ehmatada. Gaasigrillide puhul tasuks tähele panna nende kooste kvaliteeti. Et antud grilli puhul esimene punkt, mida saab esile tõsta, on tema küttekolde ehitus. Kaane osa on külgede pealt valualumiiniumist, siis alumiiniummall, ja kaan ise on kahekordset roostevabast terasest, et ta on nõuvahe vahel. Alusosa ahjust on samamoodi, küljed on alumiiniummallist, täismonoliitselt valatud ja sisu on roostevabast terasest. Antud grilli teeb eriliseks see, et nagu kõigil BroiL grillidel kasutatakse ka sellel nii-öelda unikaalset patenteeritud aurutussüsteemi ehk pealisrest, kuhu te asetate toidu. Antud grillil on siis suuremas osas on ta roostevabast, täis roostevabast terasest ja väiksemas ahjus on malmist. Selle all on omakorda veel üks restikiht roostevabast terasest, kuhu siis allatilkuv rasv, läbi mille aurutatakse 70% ulatuses läbi kaane kuju, siis barbecue maitseks tagasi. Lisaks läbi selle kihi saab puhastada seda grilli. Kui te olete söögi ära teinud praatharjaga 4-5 tõuget, sodi kukub selle alumise resti peale, keerate grilli täisvõimsusele, see 300-350 kraadi ja sulgete kaane, 6-7 minutit põletate ta lihtsalt alt tühjaks. Üks kõige olulisem asi ja millele antakse ka grillide puhul garantii on grillipoletid. Antud grillil on 6 põletit. 6 põletit, siin iga nupu taga on põleti, ehk siis põhikambril on 4 põletit ja väiksemal kambril on 2 põletit. BroiL põletid on topelttjuubpõletid, täis roostevabast terasest ja topelttjuub tähendab seda, et siin on 2 toru üksteise sees. Sisemine toru on suuremate aukudega ja keeratud põleti leegi aukudega ristipidisesse asendisse. Et iga kord, kui te grilli süütate, annab ta sellise efekti, et teeb sellist häält. Ta lööb need 120 auku, mis siin külje peal on sodist puhtaks. Ja sama efekt on siis, kui te grillitute grilli välja. Ja antud põletile annab BroiL 10-aastase garantii. Regal XL grill on varustatud kanavardaga, töötab see varas elektri pealt 220 volti ja tal on lisaks kana kahvelkäpad, mille vahele saate siis kana lükata ja otsas on resonantsi jaoks on siis raskus. Kana ei ole päris ümmargune, et ei hakkaks peal viskama. Aga et see varas nüüd õieti töötaks, on sellele grillile lisatud siia taha spetsiaalne vardapõlet. Kui te nüüd kana teete, siis see ülemise resti võtate siit eest välja ja alumisi põleteid põlema ei panegi, vaid annategi talle soojuse külje pealt. No siis on tark muidugi see alumine pool veel fooliumiga näiteks katta, et kana tükib tilkuma, et see on lihtsalt veel puhastada. Varustatud on ta nupuvalgustusega, siit saab teda sisse veel lülitada. Süütamine on samamoodi nupust. Üks nupp süütab kõiki põleteid ja nupusüsteem ise on tavalistest klassikalistest grillidest palju suurema reguleerimisampluaaga. Et kui klassikalisel grillil, nagu ikka laste lukk lükkad sisse, on suurem aste, keskmine ja väike, siis BroiL puhul on see veerand ringi rohkem. Ehk te saate palju rohkem reguleerida. Antud grillil on ka 3 uksega aluskapp. Esimese ukse sees on riiuliga kapi osa. Need 2 ust avavad suure kapi, mille sees on siis reduktor kiirühendusega, pluss tal on siis 11-kilose klassikalise kiirühendusega grilliballooni jaoks tehtud spetsiaalne süvend, eks nendele grillidele võib panna selle kappi. Ei pea panema kõrvale. Ja siit
Patareide vahetus nende tulede ja süütaja jaoks käib samamoodi siit kapi ukse seest, et siin on 2 korki keerata ära, siit see patareid vahetab. Vasakus küljelauas on peidetuna ka grillil klassikaline gaasipliit võimsusega 2,7 kilovatti ja varustatud suurepärase mailprestiga, mis hoiab väga hästi potti või vokipanni paigal. Selline oli lühike ülevaade Kanada kvaliteettootja BroiL Kingi Regal XL grillist. Külastage ikka Grilliguru salongi.